John iba afaba wapau 11 suba saruk. Anab nupa ama lairami mahakti Mary amadi mache Marthagi laifam Bethany saharda laiba Lazarus aduni. Nariba nupa adu Prabhugi khongda manam nungsiba thau hairaga masamna taithok pikiba Mary gi manaw nupa Lazarus ni. Aduna mahak ki machem singna Prabhu ibungona nungsiba mahak adu nare haiduna mi thaduna haihalle. Jisu na madu tabada hairai. Anaba asi sige haina naba nate. Isorgi matik magun jauna nabani. Masigi maramna isorgi macana pa asibu thagat na nabani. Jisu na Martha amadi manaw nupi Mary aduga Lazarus pu nungsirami. Adubu ibungona mahak nare haiba tabada mahak na lairiba mafam aduda numit nini chontana amuk lairami. Adugi matungda ibungona mahak ki sebok singda hairami. Aikoi Jehudiada amuk chatlasi. Ibungogi sebok singna khumlai. Guru nahanta Jehudi singna ibungobu nungna thage taubudu ikui kui khidri. Aduga ibungona mafam aduda amuk hanna chatke hairibra. Jishuna khumlai. Nungthilgi matam pung 12 laibra. Nungthilda chatpa mi adu khudi thide maramdi mahakna taibang panbagi mangal asibu ui. Adubu numidangda koirabadi khudi thi maramdi mangonda mangal laite. Wadu hairaba matungda ibungona makhoida hai. Aikhoigi marup Lazarus tumkhre. Adubu mabu haudoknaba ai chatkadauri. Sebok singna ibungoda hai. Prabhu mahakna tumlabadi naba faragani. Jisuna mahak sibagi wa haibadu mausagomna tumbagi wa haibani haina makhoina khalami. Maram aduna Jisuna makhoida sengna hairami. Lazarus sire nakhoina aibu thajaba yananaba nakhoigi maramgi damak aina mafam aduda lairamdabadu aigi haraubani. Adu oirabasu aikhoi magi manakta chatlasi. Haibok haina kaunaba Thomas na mamanaba sebok singda hairami. Aikhoisu maga loinana sirunaba chatlasi. Jisuna thunglaba matamda mahakpu mongphamda phumkiba numit marini sure haiba khanglami. Bethany di Jerusalem gi manak nakna mal ahumlom thapna lay. Jehudi singi maraktagi ayamana makhoigi maupa sibagi maramda Mary amadi Martha gi pukning wabadu themjinbinaba laklame. Martha na Jisu lakle tabada chatkiduna ibungobu oklami adubu Mary di yumsangduna laihawi. Martha na Jisu da hairai Prabhu ibungona mafam sida lairamba thoklabadi ipwado siram loidabani. Haujiksu ibungona Ishorgi mafamda nijaba khudingmak mahakna pibigani haiba aina khangje. Jisu na mangonda hairai nangi naupwa amuk hingatkani. Martha na Jisu da hairai aroiba numitta asiba singna amuk hingalakpa aduda mahak amuk hana hingalakani haiba aina thajai. Jisuna hai hingatpa amadi hingba adu aine aibu thajaba kanagumba mido sirabasu hingani. Hingduna lairiba kanagumbana aibu thajarabadi kaidaungaidasu siraroi. Madu nahak thajabra. Mahak na hai thajai Prabhu. Ibungo nahak ti tabang panda lengbirakadauriba Isorgi machanupa aduni haiba aina thajai. Mahak na madu hairam laga chatkiduna mache Marybu lotna kauthokduna hai. Gurudu asida laire aduga nangbu hangli. Mary na wadu hekta bada thuna haugatkiduna ibungogi nakta chatkirame. Matam aduda Jisudi khulakta lengsilamdri. Martha na mahakpu unaba mafam aduda adum lairame. Imung na pungmin paumin aduna kapmin na ribi Jehudi singna Mary na thuna haugatkiduna chatkibadu ubada mongphamda kaplunaba chatlibani khanduna matung illame. Mary na Jisu lairiba mafam aduda laklaga ibungobu ubada tuthaduna hairai. Prabhu ibungona mafam sida lairamba thoklabadi ipadu siram loidabani. Ibungona Mary amadi mahakki tung ilaglibi Jehudi singna kapadu ubada ibungogi thamoi shokladuna laifam khanglamde. Ibungona hai nakhoina mahakbu kadaida phumbage. Makhoina hairai Prabhu laktuna yengbiu. Jisu kaple. Jehudi sing aduna hairami yengu mahakna Lazarus bu kayagi matik nungsijaba. Makhoi kharana hairak lami.
mitangmabu uhanba ngamba mi asina mahakpusu sihandaba ngamloidra. Jisuna yamna thawai wana mongpham aduda thunglami. Madu surung oirami aduga chauraba nungjao amana thingzilami. Jisuna hairami nung asi lauthokro. Asibadugi matse Marthana ibungoda hairai. Prabhu mahak sikhiba numit marini sukre. Hauzikti mahak namthiragani. Jisuna mangonda hai. Nangna thajarabadi isorgi matik mangal uba fangani haina aina haikhidabra. Aduna makhoina nungjao adu inthokkhirami. Jisuna sargada yengkhattuna hai. Ipa ibungona aigi haijaba tabibagidamak thagatsari. Ibungona matam laiba kibikta aigi haijaba tabi haiba aina khangjai. Adumak oinamak ibungona aibu thabirakpani haiba asida tiliba miyam asina khangba ngamnanaba aina makhoigi maramgidamak haijabani. Ibungona madu hairaba matungda khonjel wangna laurai. Lazarus thoraklo. Siba mi adu makhong makhut fina yetchinduna mongphomdagi thoraklami. Mamaidusu khudaina pumyet yetchilami. Jisuna makhoida hairai. Yetchilibasing adu lauthok piduna chathallo. Meriga lakminaba mi singna Jisuna taukiba adu uhauba Judi singi maraktagi ayambana Jisubu thajarami. Adubu kharana Farisi singi maphamda chatkiduna Jisuna taukiba sing adu tamlami. Maram aduna athoiba purohit sing amasung Farisi sing aduna ahalupki meeting ama kauraga nupa asina angakpa khudam kayarom taukre. Aikhoina kari tausige. Aikhoina mahakpu asumna lemna thadoklabadi mi pumnamakna mahakpu thajakhiba tare. Aduga Romgi mi singna laklaga aikhoigi asengba mafam amadi aikhoigi jati asi manghankragani. Makhoigi maraktagi Kayafa kauba khun adugi athoiba purohit amana makhoida hai. Nakhoise kayada pangkrabano miyamgi mahutta mi amana sibiduna jati apumba tumna mangdaba adu nakhoigi damak hena phabani haiba nakhoina wakhal taude. Madu mabuk thoki wahaina haiba natte. Mahakna chahidugi purohit len oiba maramna. Makhoigi jatigi mahut sinduna Jisuna sigadaba adu haidokpani. Makhoigi jatigi mahut sinba khakta nattana tabang panda chaithoktuna lairiba isorgi maza singbu masa amatta oina khomjinbagi damaktasu mahakna haidokpani. Numit adudagi hauraduna makhoina ibungobu hatnanaba wa tanarami. Adudagi hauna Jisuna Judi singi marakta amuk phongna chatkidre. Adudagi hauna lamjau lamhang manakta leiba Ephraim kauba sahar amada chatkiduna mafam aduda sebok singa loyana leikhi. Jihudi singi aran chakhangba naksilaklami. Lawaidigi miyamna aran chakhangbagi mangda masa sengdok janaba Jerusalemda karaklami. Makhoina Jisubu thirami. Isorningna sangda leptuna makhoi masen hainarami. Nakhoina kari khanbage mahak chakhangbada lakloidrane. Athoiba purohit sing amadi Farisi singna ibungobu phaba ngamnanaba kanagumbana magi lepham khanglabadi angamba singda khanghangadabani haina yathang pirami.